Ayambatu Kunyanyala Tsopano ku Parliament ma MP achipani cha MCP akuti tiyeni pili panja tiyeni muzeni mtsogoleri wa zipani zotsutsa bomayo tituluke basi tisapange nawonso ma meeting yayi sanga mamange nde kuti basi kumanga anzathu choncho yayi basi tisakhale monso mmenemo pachi building paso tisakhale ponso yayi kuyopatu kuti mwina makanga atapidwenso kumakambatu ngati nkhani zopeka ndetatiya ntionereka video aka pang'ono kenako tipitiliza nkhani athuyi kuti kodi zikuchitika ndi zotani kumeneko. Chabwino mmene tamvera pamenepo oyankhula yotonde ndi baba malondera kuti tamuuzani mtsogoleri wa zipani zotsutsa bomayo atulukemo mmene momo basi tipanga nawonso ma meeting basi tizipita panja basi tikakhale apo mwinaso tingotulukanso mu building ichiso tizipita ndithu kumadabwa zoti zikukhala bwanji kodi nkhani ndi ya Gwengwe komanso I think Samu Kawale kumangidwa kwa magaya amene wawa ndino lero litu kunali kuli ma meeting I think tinene zoncho ma meeting ama committee okwana 5 padzama zoko parliament kuti kumakhala ma parliamentary committee ndera makhala kukambirana yoyang'anira za ulimi yoyang'anira za chitetezo yoyang'anira za budget mene imayendera mmenemo ndi mmayenera mukhala pungu onse azipani zonse ndithu cholinga zonena kuti ziganizo zija zikamakapangidwa kumeneko zipangidwa ndi kuti zili balanced chipani china chilichonse chikakhala kuti chinali ndi mawu ndi parliament committee yoyang'anira za budget imeneyo imanenaso ikumani nawo leroli ngati imodzi mwa komiti amene antimanera 5 aja ndipo mtsogoleri wake ndi ndani ndi Gwengwe padza tinafotokozanso mu video ija Gwengwe ndi chairman wa komiti imeneyo ndeti ndifunso lomati kodi meeting imeneyo ichitika bwanji pamene ndekuti chairman wake ndizoti ali mochirokosi chifukwa chairman ntchito yake ndikupanga chair meeting iyo kuyitsogolera bwinobwino ndayichitika bwanji pamene papangisa tuzonena kuti tsopano ma MP achipani cha MCP amene wawa amene ali makomiti osiyanasiyana ena aja ayamba tsopano kupanga boycott ndithudi akuti kunyanyala kumeneko kupanga strike ife basi sitikhala nawonso ma meeting mo asiyena amenewo pokhapokha kaya kuona ngati kaya kapanga zoncho ndi kuti Gwengwe atulusidwa kaya zikhala motani komatu pamenepo tinatha kuonapo ndi kuti ababa malondera amenewo panala zinamkaka pali ulemu sunga mawu kwathu ku 23 uku pali fans pamenepo ndithu I think mwaona mmene alili ndakuti amuyitanetu leader of opposition mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma ku parliament yemwe Simplex Cholabanda I think yeyo ndi wakakamira mkati mwene sindutuluka nawo funa cholinga chotina kuti basi andiona kuti ndiwukira cholingano basi anditape mantha mwene mantha mangoziwiratu koma nkhani ndimeneyo zochitika ku parliament ndi zimenezo zingopekabe funso apa lomwe tinapereka kale poyamba paja kodi inuyo ababa malondera ndi anzanu achina mkakawa achina sungama mukakhala pasi ndikumanena zonena kuti titipange boycott sitikakhala nawo ma meeting amenewo mukuti zonena kuti kaijeni kanuko ka strike kanuko kapangisa zonena kuti uyoyo ndikuti Gwengwe atulusidwe zosatheka zimenezo ndi khoti lomwe limapereka mabelo inuyonso mungapange force khoti kuti lipereke belo chifukwa choti basi likapandopanga choncho inuyo ndi kuti meeting sichitika chani komanso what you are doing is wrong I think zimene mukupanga zinthu zolakwika inuyo azina baba malondera azina mkaka mupanga zinthu zolakwika chifukwa chani kumene koko muzozonena kuti kupatula zonena kuti ndinu a MCP munatumidwa ndi Malawi kudera kwanu kuja anakutumani kumene koko nkukupasani udindo umenewo so with every great power comes great responsibility mphamvu zomwe anakupasanizo zili ndi udindoso umene mukuyenera muzikwanilisa anakutumani kumeneko kuti mukayimire nawo ma meeting amenewo ndi mbali yowayimirayo and
mamiting awawo ndofunikira kwambiri mukakhasula lero ndekuti muzingopangisa zonoti even zizizedwesano mkumano wa ku parliament kuti uziyamba zomwe ndizosafunikira ku dziko. Mistake yayikulu magaya akupanga mistake yayikulu amene akakhale mamiting amenemo akakambirana mmenemo chifukwa mmenemo muli zinthu zokhuzana ndi Malawi osati zinthu zokhuzana ndi DPP kapena zinthu zokhuzana ndi MCP apanga mistake kwambiri. Koma papa ndekuti ndikupanga nochipani kuti nochikhaleni kumayambiriro timakhale kumanena kuti no Malawi should come first, Malawi azibwera kumayambiriro zandalezi pambuyo kunena kuti zipani zibwere pambuyo chifukwa ine sanakhale wa MCP, ine sanakhale wa Ford, ine sanakhale wa PP kaya ndi wa UDF kaya ndi wa DPP, ndisanakhale wa chipaniyo choyambirira ndinakhala kaye Malawi. Mwayiona ndine Malawi koyamba talente pangene zoti Malawi pange koma izizi nzosathandiza izizi ndo nzosathandiza short range aposa chirapo mpande khando kupatsani nkhani chifukwa madolo aja a platform for investigative journalism atulusa nkhani yokhuzana khangati ndazina azina sustain Gwengwe anthu amene wamangidwa inasamuka wali ndayi nkhani yawo ija ayiphedula ndebajewa ajamayira kafukufukutu nde ndikufuna be ndi study bwinobwino yonse kuti no ndikupasenso nende kuti ndi clear picture apolisi sanatuluse komano awa APIJ ayiphedula ndithudi kuli zinthu tikumeneko za chinyengo zina zake I think za deep kwambiri ndikhala ndikupasani ngati ngapeso ma screenshot kumeneko ndikhala ndikumakupasani ma screenshot ndekuti amaumboni amene angatulusidwe ndi APIJ amene wandikapita ku website yawo kukawerenga nkhaniyo bwinobwino. Komano nkhani yake ndimeneyi akuti akupanga awawande kuti no mademo mwanjira ina yaketi kuti basi feyo ndesi tikalowa nawo ma meeting amene owo chani simungamamange anthu athu ife kumangokhala chete. Hayi ndithu lelo lichengo kamba zoti pali chiyembekezo chonena kuti I think Soseni Gwengwe akhoza kukalowa mwina mu court nangasinde kuti 48 hours ikhale kumatha leloli akakalowa mu court akamve bwinobwino nkhani zake kuti ndizotani komano mongo kutsinani khutwe ndanena kuti ndiphedula bwinobwino imeneyoyo ndikakayipanga study bwinobwino mongo kutsinani khutu zikumveka tokonena kuti khangati anthu atatu amene wawa ndizoti zikuwakhudza ngati mlandu wake ndi umodzi ndithu zikuveka ngati choncho titsimikiza komano izi zimungoziwe izi ndi zakumbali zongonong'onezana zikuveka kuti anthu amene wawa atatu Soseni Gwengwe ndikuti asamuka wale ndozabwera zokhangati amayi aja akolini zamba zokhangati kuti khangati mlandu wake ndi umodzi ndifake apezi kuti atabidwaso pachani pakamodzi koma toti titsimikiza tikabwera iyo inali yolina kuti ija timangweti tingopanga blanchi kungokutsirani khutu so sosoni tikhati kupasani nkhani imeneyo ino mukuiona bwanji imene zimene akupanga magaya amenewa kodi ndi zolongosoka awawa akupanga boycott ma meeting wa kodi ndi zinthu zothandiza dziko kapena mwina mukuona ngati I think akulakwitsa kaya inu motuza maganizo anu mu comment section momwe moja temati molemekeza maganizo anzathu akuti